NEEF anapereka ngongole yokwana 5 billion ku Lilongwe. 1.6 billion inapita kwa Sundwe. Mbuyomu maofesa a NEEF anamenyedwa pamene makafusa ngongole. Driver wawo anatchedwa mkono ndi anyamata kwa Sundwe. Ndiye lero President Lazarus Chakwera pamodzi ndi boma lake akhululukira masapota onse a MCP amene anatenga ngongoleyi. 6 billion imene agawidwa kwa nduna, magavana achipani komanso anyamata kwa Sundwe auza kuti Asabwenze. Ndiye timafunsa kuti anthu akumpoto ndi kummwera sakuwakhululukira chifukwa chani? Munthu wakunsanje, mulanje, mangochi, rumbi komanso chitipa akalembera ngongole ya NEEF zimavuta kuti ampatse. 90% ya anthu amene akupindula ndi ochokera ku Central Region and moreover odziwika ku chipani cha Malawi Congress Party. Tikumbutsane pano kunena kuti ndalama zimenezi ndi misonkho ya Malawi from Nsanje to Chitipa. Anthu aku Lilongwe awakhululukira, kumana anthu aku Zuzu, Blantyre ndi Zomba akwakakamiza kuti abweze. Timaona ngati nawonso akhululukidwe ngati mene achitira kwa Sundwe. Pasapezeke munthu ku Malawi kuno obweza ngongole ya NEEF. Ndalama za boma zisakhale zogawa chigawo chimodzi. Taona mbuyomu nduna zikuba koma sakuzimanga. Report ya 6.2 billion COVID fund, 750 million fertilizer scandal, report yosowesa chimanga kwa Adimaki ndi zina zambiri zinabwera poyera koma Chakwera anangozikhalira. Pamene amalumbira mu 2020 anachitisa maseremoni awiri a inauguration. Seremoni yoyamba inachitika kwa Muzu Barracks komanso ina Bingu Stadium. Amalawi ataona zimenezi anadandaula kuti akuononga ndalama, koma Chakwera anatsutsa ndi kulonjeza kuti atulutsa financial report ya umboni. Up to now zaka 4 zatha, report sinatulukebe. Analonjeza kuchepesa mphamvu za mtsogoleri, presidential immunity, akuti SCP ndi polisi zizakhala independent. Lero zonsezo anaziwala. Boma lake apolisi asanduka nkhanza, akumanga atolankhani otsutsa boma ngakhalenso atsogoleri mabungwe. Zigawenga za MCP zikakhala munthu sakuzimanga. Komano mkulu wa SCP akayamba kufufuza mwana wa Chakwera pa nkhani za corruption, pompo akumunjata. Ngati akugawa 5 billion ku Lilongwe ponamizira ngongole, iyeyo ndi nduna zake azigawira bwanji? Taonani zimene achita. Angolengeza kuti takhululukira anthu ngongole ya 6 billion. Anthu ake ndani? Report yonesa mayina anthu amenewa palibe. Chifukwa zikanakhala za chilungamo akanatonesa mayina anthu amene akhululukidwa, koma abisa chifukwa kopa kusekedwa. Mwachidule okhululukidwawo ndi mamembala a chipani, ndipo 90% ndi anthu ochokera ku Lilongwe komanso kwa Sundwe.